Okay, hai, Assalamualaikum. Nama saya Jai. Selamat datang ke YouTube channel saya. So hari ni kita nak back to basic balik. Kita nak refresh balik berkenaan dengan basic candlestick pattern, okay? Dan kita nak tahu macam mana cara kita marking lah, okay? So ini kita dah belajar bearish engulfing, ada beberapa type, 1, 2 dan 3, okay? So kita nak tengok balik drop base drop, drop base rally, rally base rally, rally base drop, okay? So macam mana kita nak marking zone ni untuk kita gunakan sebagai zone untuk kita entry dan untuk kita menentukan dekat mana kita nak letak stop loss, okay? Okay, so ini adalah candlestick yang kita gunakan untuk kita tanda zone. Contoh macam drop base drop ni, kita tanda zone dia macam ni, okay? So bila price datang masuk ke dalam balik, kita akan entry sell, okay? So kita kena tahu zone tu kita sama ada zone buy ataupun zone sell, okay? Contoh macam drop base drop ni, of course zone untuk kita sell lah sebab dia drop kan. So kemudian dekat sini drop base rally adalah zone untuk kita buy, okay? Sebab dia rally. So bila price datang balik ke dalam ni, kita akan buy, okay? So penting untuk kita tahu zone buy ataupun zone sell ni. Okay, so untuk rally base rally pun sama juga. Kita akan marking zone tengah tu yang merah tu kan. So bila price masuk ke dalam zone, kita akan buy, okay? Sebab dia rally, okay? Rally base drop pun sama, kita akan marking zone yang dekat tengah tu. Kemudian kita akan entry sell, okay? Bila dia masuk ke dalam zone, contoh dia turun ke bawah kan, dia masuk ke dalam zone, kita akan masuk sell, okay? So itu adalah cara untuk kita marking zone. Tapi contoh, okay? Katalah shadow yang ni lebih tinggi. Shadow yang ni lebih tinggi. Macam mana? Macam mana kita nak marking zone tu, okay? So kita just ambil candle, seluruh candle yang ni, kemudian kita gabungkan dengan shadow yang paling tinggi tu, okay? So kita ada juga zone kita. Yang ni dikira sebagai zone kita juga. Sama juga konsep dia, okay? So just bila dia masuk ke dalam zone, kita akan entry sell, okay? Okay, so untuk engulfing pula terpulang kepada individu, okay? Kalau saya lebih prefer untuk ambil body candlestick yang hijau tu. Saya akan marking dan kita ambil shadow candlestick yang kedua tu, candle merah tu sebagai zone, okay? Kalau nak ambil satu candlestick ni pun boleh juga, okay? Yang penting kita kena tengoklah candle tu besar mana, okay? Jangan terlalu besar, okay? Dalam 50 pips tu dah terlalu besar, okay? So kita kena ukur juga kita punya zone tu. Kalau zone tu terlalu besar, kita just abaikan je, okay? Kita tinggalkan, kita cari setup lain. Okay, so contoh dekat dalam chart ni kan, so kita tandakan zone-zone macam ni, okay? Tapi bukan semua tau. Kalau kita nampak dekat chart kita ni kan ada banyak zone kan. Tapi bukan semua zone kita nak kena tanda. Kita kena tanda dekat zone-zone yang penting sahaja. Atau lebih spesifik high liquidity zone, okay? Zone tu adalah zone yang orang kata sangat tinggi dia punya liquidity tu, okay? Zone yang berpotensi untuk price reverse ataupun meneruskan kenaikan ataupun penurunan lah, okay? So contoh dekat sini kita ada bullish engulfing, okay? So dekat sini bullish engulfing. So kita expect kalau price turun ke bawah, kita akan entry buy dekat area sini, okay? So ni kita boleh marking, ambil shadow candle yang kedua ni dan ambil body candle yang nombor 1 ni, okay? Atau nak ambil keseluruhan candle pun boleh juga, okay? Terpulang, okay? Terpulang untuk individu lah, okay? Pada saya boleh je ambil semua sebab candle ni kecil je, okay? So in case dia just turun sampai dekat situ je, lepas tu dia teruskan kenaikan, so kita tak tertinggal bas, okay? Stop loss kita pun tak terlalu besar sebab zone ni tak terlalu besar, kecil je, okay? So stop loss kita letaklah dekat bawah ni, dalam 10 ke 15 pips dekat bawah zone kita, okay? Okay, so kita nak tahu dulu macam mana kita nak tanda zone, okay? So contoh lagi kita tengok dekat bawah ni, kita ada zone dekat sini. Sama juga bullish engulfing, okay? Saya delete dulu yang ni. So kita akan tanda the whole candle bullish engulfing tu, okay? Okay, nampak tak dekat sini kita ada bullish engulfing
type 2, okay, dia sama color dan bullish engulfing. So kita just ambil the whole candle yang kecil ni, kemudian kita gabungkan dengan shadow candle yang kedua ni, okay. So zone tu tak terlalu besar pun, okay. So kalau kita nak guna untuk kita entry pun, stop loss kita tak jauh dan tak terlalu besar, okay. Okay, so kenapa kita tanda zone ni? Tu nanti kita nak belajar. Kita nak tahu zone, kenapa kita tanda zone tu, adakah zone tu valid, okay? Sebab kita nak kenal dulu zone yang strong, zone yang kukuh untuk kita entry, okay? Bukan semua zone kita boleh entry, kita boleh tanda, nanti chart kita pun bersepah, okay? Okay, so ni lagi satu contoh dekat brand. Kita ada drop, base, rally, okay. So kita just ambil je candle yang merah ni, sebab shadow dia yang paling bawah, okay. So in case lah kalau shadow yang ni lebih panjang ke bawah, kita akan lebihkan juga macam tu, okay. So ikut shadow mana candle yang paling rendah lah, okay. So bila price datang masuk ke dalam zone, kita akan entry buy, okay. So kita nak tahu macam mana nak marking zone ni sahaja, okay. Okay, so itu step yang pertama, okay. Kita dah tahu kita punya zone, kita dah tahu dekat mana kita nak sell ataupun kita nak buy. Yang kedua, kita kena tahu trend, okay. So trend terbahagi kepada dua, iaitu major trend dan minor trend, okay. So kita tengok contoh dekat dalam chart. Okay, so kalau kita zoom out kan, kita tengok ada uptrend dan downtrend, okay. So contoh dekat sini, kita marking dekat sini ialah major trend. Major trend maksudnya trend yang besar, okay. So major trend dia ialah downtrend, okay. Kemudian dia membuat retracement. Retracement ni ialah minor trend, okay. Minor trend, okay. So contoh dia just buat retracement sebelum dia meneruskan penurunan, okay. So itu ialah trend. Kita kena kenal dulu trend minor ataupun major, okay. So kalau kita tak nampak dalam trend ni, kita tak nampak sebenarnya ada juga minor trend yang lebih kecil dekat time frame yang lebih kecil lah, okay. So contoh kita tukar time frame, dia akan jadi lagi banyak trend lah, okay. Turun naik, okay. So untuk menentukan major trend, kita kena guna time frame yang lebih besar lah, okay. Okay, so contoh dekat sini dekat H1 kan, kita ada major trend, downtrend, okay. Kemudian dia membuat kenaikan sebagai minor trend, okay. So dekat sini ialah minor trend, okay. So apa function, apa tujuan saya bercakap berkenaan dengan major dan minor trend ni, okay. So actually kita akan gabungkan trend ni dengan Fibonacci retracement dan juga supply and demand yang kita dah tahu tanda zone tadi, okay. So contoh kita nak tanda zone dekat sini untuk kita entry dekat sini, okay. So nanti kita akan bahaskan dengan lebih details macam mana kita nak tentukan sama ada zone tu adalah zone yang high liquidity ataupun zone yang strong untuk kita entry, okay. Sebab tak semua zone kita kena entry, tak semua zone kita kena marking, okay. So itu tujuan dia, okay. So first kita kena tahu dulu high dan low trend ni, okay. So contoh dekat sini kan, kita ada major trend ni kan. So kita tandakan dekat atas ni ialah yang paling tinggi sekali, okay. So dekat sini ialah high, okay. Kita tandakan dulu sebagai high. Kemudian dekat bawah ni kita tandakan sebagai low, okay. So ini ialah yang paling low maksud dia. Alright. So kita dah ada high dan low. Kemudian kita akan tarik Fibonacci retracement untuk menentukan middle zone kita, okay, ataupun zone pertengahan lah, okay. Sebab kebiasaannya price akan membuat correction sehingga ke pertengahan zone ataupun middle range, okay. So itu kita akan belajar dalam next video lah. So first kita dah tahu, kita nak tahu tentukan high dan low trend dia dulu, okay. So kita tengok lagi contoh lain, okay. Contoh dekat sini USD CAD kan. So contohlah yang belah sini tak jadi lagi. So kita dah ada high dan low trend, okay. So kita marking je dekat sini sebagai apa, major trend kita, okay. So kita marking je dekat sini ialah kita punya high. Ini kita punya high, okay. Mungkin korang tak nampak lagi kan. So nanti kita akan explain menggunakan Fibonacci, barulah kita akan nampak
apa kegunaan dia. Okay, dekat sini kita ada low. Okay, so kita dah ada high dan low. Kemudian kita dah boleh gunakan Fibonacci retracement untuk menentukan high liquidity zone, okay, ataupun middle range. Okay, so kita nak tentukan zon pertengahan tu, kita nak ukur menggunakan Fibonacci. Okay, kita dah tahu high dan low, tapi syarat dia mestilah trend ni dah menurun. Okay, kalau dia naik macam mana kita nak tahu high tu kan? So kita kena tengok dulu. Contoh dekat sini kan, kita dah ada low, kemudian price tu naik, dia dah turun ke bawah sini, baru kita ada kita punya high. Kalau dia terus naik, macam mana kita nak tahu itu adalah high? Okay, okay, so saya bagi contoh lah, kita tandakan zone dekat sini. Okay, so kita ada zone dekat sini, kita tandakan zone ni. Kemudian bila price masuk ke dalam zone, kita akan entry buy dan price akan meneruskan kenaikan. Okay, so kenapa zone ni, kenapa dia berinteraksi dengan zone ni? Okay, so itu yang kita akan cerita dalam next video. Okay, so yang penting kita dah tahu macam mana nak tanda zone, kita dah tahu trend, minor dan major trend, kemudian kita dah tahu low dengan high trend, kemudian baru kita akan gunakan high liquidity pada bapak kau, high liquidity zone untuk kita marking dan kita entry dekat zone tu. Okay, so kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum, bye bye.